Majidana Mahrotman, it's almost the end of June. Big clubs are making big decisions. Kaizer Chiefs ibala ngokuchitha iplayer ezi-3 ezi-international, i-foreign players. Ayithandi ncam but say sacrifice efuneke yenzile. Ismoko zii-rules ze-Premier Soccer League. According to PSL, i-club nganye funeke iregistarishe only 5 foreign players. As of vandaag, Kaizer Chiefs ine-foreign sport eyi-1 qha ekhoyo out of 5. Sismoko esigroti eso for i-Kaizer Chiefs. But ke Kaizer Chiefs iza kwenza i-sacrifices. I-players uNapi azijongileyo abala ngozisayina, i-best talent, i-top talent ese-Afrika, ayikho 1, azikho 2, azikho 3, zininzi jo. I-reports zithi Kaizer Chiefs i-linked with 7 internationals, i-players ezi-African, 6 ezi-African poof, ne-1 player ese-Europe. I-Kaizer Chiefs ke manje funeka yenze i-big decisions. Enye decisions zenziwe izolo. Kaizer Chiefs ichithe u-Edmilson Dove. Edmilson Dove yoba sacrifice bafithi ayo player e-blind umjita. Edmilson futhi beyi-2 player in 1 umjita. Bekwazi ukudlala left back, ekwazi ukudlala left center back. Edmilson Dove bejoine Kaizer Chiefs ngo-August 2022 bafethu from eMozambique. Ngezazikhathi umjita wayevayela South Africa. So Cape Town City wabukela eMozambique. Kaizer Chiefs ephinde yamlanda pha. Apha sithetha ngeplayer ene-value bafethu ina 150 games ki-PSL. I-player lena international, African international player le. Ibidlala i-World Cup qualifiers, idlala i-AFCON qualifiers, idlala na i-AFCON i-big games. Lo mthithi una 36 caps for Mozambique. So ayiloqatha u-Edmilson Dove. Lo nto ithetha ba Kaizer Chiefs izosayina i-player especial e-Afrika. So njengoba kumke u-Edmilson Dove, Kaizer Chiefs ke ngoku ine-foreign sport eyi-1 qha available. Kwi-players yi-4 Kaizer Chiefs ezisekhona ezisabamba eza-foreign sport. Le video ndoringa ngoba isengobani Kaizer Chiefs ekuthiwa izaba-sacrifice according to reports ezi-reliable. And nani bafethu kusenizavumelana nale way. Le situation bafethu ayilaqazisi ijambile xa uyijonga. Ezi foreigners yi-4 Kaizer Chiefs zikhoyo, ezi-2 zizawusheka, ezi-2 zizawusacrificewa. Masiqale ngamajita ahlalayo angazuvaya. Number 1, Iñárritu Miguel, central defender, i-leader leyana. Ijoni bafethu lasePortugal. Ela singalibali usupport i-channel bafethu nje nishaye u-like apha ezantsi okanye nishaye u-subscribe. U-YouTube akafuna abantu ababukela nje funeka bekhona into oyenzayo bhuti. I-80% abantu bayayincanywa le channel bayibukela every week but kuse umuntu acofa usubscribe okanye kuse alike. Bekhona into oyenzayo bhuti ungabukeli nje. Cofa nje into zabelungu man. Mwacha bafethu. Una 29 umjita, so usekwi-peak ye-career yakhe, usekwi-best years ye-career yakhe, 29 umjita and ufike apha in a top experience. Ufike last season umjita, so usafika and usayine i-3-year contract, so akayindawo umjita and uzibonakalisile i-quality yakhe ki-PSL esafika umjita. Bakhona abantu abasaringayo basuka ekontsweni u-Edmilson aqoka. Xa umjita une-weakness anayo umjita, but akho player engena-weakness bafika. Asithi uba perfect player, but umjita as a football player funeke umake up for weakness yakho ngezi-strength zakho and umjita izi-strength zakhe zi-grand and ki-defense ye-Kaizer Chiefs akekho omnye umuntu uneza-strength zakhe umjita. Ibalulekile lo week. Iñárritu Miguel sewufike apha eyi-top professional umjita esuka ki-top team yase-Angola i-Petro de Luanda umjita. Phana umjita bewine ii-titles and umjita bedlala na-CAF Champions League phana, so i-player ene-value lena. Le out futhi kuse ine-experience yeminyaka edlala ePortugal. Europe leyo ke bafithe Portugal ayo black yamaqatha. Ningadeleli players apha nikuse uMiguel ayikhontswimbo. Yazi kuse abantu amazanga abadlala ibhola bafithe bathanda kuse udismiss players. Hayi kuse players ayikhontswimbo. Abantu abaninzi social media bathetha kakhulu bafithe hayi kuse play entswimbo lena. Ayikhontswimbo lo muntu. Hayi kuse uweak lo muntu. Hayi bafithe kuse sanu like relaxani machita man. Inswimbo letsotsi le. So uMiguel uthe fika wadlala 22 games Kaizer Chiefs. Abantu bayibaxalwe kamjita bayayisejonga i-yellow cards u-rough kakhulu. Ya umjita kuso-aggressive kakhulu and zezi-strength ezinthetha ngazo zikamjita. Okay umjita strength sakhe i-leadership aggressive umjita. Yambona pha kusewuvela be-in-charge wena uvuba kusewukhona zeqoke kusezitrike zamvuba kuseyajonga le ikhona le phaka defense Kaizer Chiefs and kusenawo ngu-goalkeeper kusewuyazithola uba sijonga phambi kwakho nantsi inja yami kusewuyibambile sijonga nantsi inja yami nantsi ipit yami i-pitbull amjita. Abantu bayibaxa abathi bakusejonga uMiguel kusewu-rough kakhulu too many yellow cards. But i-stats is a league based on a league bethu Premiership. Zithi uMiguel uthole 6 yellow cards last season. And then yena mthole yellow cards ezininzi last season Orlando Pirates. Nkosinathi Sibisi. But apha niza ngochitha uSibisi. uSibisi kuseyiplayer entswimbu ibhoza leyana. So Miguel akahambi. Number 2 player Kaizer Chiefs bafethu eyi-foreigner igqibofika nayo only last season nguLilepo, uClaude Lilepo, uthiwa isitoki sencosi.
ufike ngoJanuary bafethu umjita I think usayine contract 2 years kwenye 3 years akaye indawo umjita uziprovile quality yakhe bayisejonga unayo quality yodlala iKaizer Chiefs unayo quality yodlala iBetway Premiership umjita usuke eFrance waza keBetway Premiership iKaizer Chiefs umjita le out indlela edlala ngayo bafethu ngiqala umjita qomba hayi man kusele out umjita kuthatha isikhathi kumqoma man sele out ayowinga le out le style sakhe umjita person technique umna beni convince base Betway Premiership kuze uyimake as a winger apha kufanele kusejonga ube highly technical and kufanele kube fast and kufanele kube tricky unpredictable but umjita kuseprove otherwise umjita uyalenza ixesha ngokungekho speed ingekho fast and ngekho highly technical umjita istrength sakhe stand out base umjita ubamba ibhola akhathe in ashaye inet since efike lapha ke Betway Premiership ngoJanuary umjita udlale 15 games ka 15 games washaya igoals ezi6 upasile nje le out inde le out and njengoba inde kakhulu inamandla kunzima for bakuse uthatha ibhola lapha kuwezinyaweni zayo that's why umjita unapi eshoba sijonga le right zayido Foster nidlale iwinga ngokungathi ayowinga Nofit beni convinced by sele out abafithu center forward striker isnappy so sele out wing but out kuseyasibhana le way ese wing so lilo wonke abafithu ulilope akavayi uyahlala Kaizer Chiefs opasile umjita lo yeke ngoku ithi bakusejonga ukusheke two places ke ngoku check two foreigners ke Kaizer Chiefs uEdmondson Dave uvayile lilope akavayi uMiguel akavayi so kusheke two ngoku and kuselethu ile Kaizer Chiefs bafithu xa sijonga izinto ngoku bayisijonga ezazi sacrifice number 1 ilula bafithu goalkeeper Fiacre Ntwari umjita khangalenze ixesha but at the same time khangathola ichance elinganayo compared to Brendan Peterson plus no Bruce Vuma but ke asikhola Ntwari wathola ichance encane compared to lamajita yena but ke khangalenze ixesha umjita and sinophikisana negoalkeeper coach Kaizer Chiefs labo basipana namajita ke training ground eNaturena sometimes bafethu xa siphikisa nje funeke sicinge basiyajonga sinike benefit of the doubt ku coaches. And in this case, goalkeeper coach izisipana namajita phaba uNtwari akalenze ixesha kuyava Kaizer Chiefs umjita lilishwa into yakhe umjita bese ke AJ Grant for the goalkeeper sena 25 lo mjita xa 25 umjita if ebentswimbo bese nohlala 10 years Kaizer Chiefs jo until abena 35 at least le out futhi kuseyafika sene Betway Premiership experience eyiproven ke Betway Premiership so ke TS Galaxy number 1 TS Galaxy number 1 we Rwanda umjita edlala iAfcon qualifiers edlala neWorld Cup qualifiers ibig games against the top nations but umjita khangalenze ixesha Kaizer Chiefs uNtwari ufike ngoAugust but wadlala only 5 games for the Kaizer Chiefs benazo ne-injury but ke hayi kabi akuhlanga lengahliyo and ijambile Kaizer Chiefs ezosacrifice yena iblunder enkulu for the Kaizer Chiefs like recruitment yakhe ngoba usayina njani foreign goalkeeper number 1 team yayo number 1 ke national team yayo kuba Kaizer Chiefs ifike ngabe khongu number 1 and foreign place bafite foreign place etimini zi5 cow bana zifuneka uSpanish and sefuneka beyiplay special Kaizer Chiefs yenze iblunder intswimbi irhayizile kakhulu ngale Ntwari and Ntwari bafithu sane 4-year contract Kaizer Chiefs bafithu contract yakhe phela ngo2028 so khona lo muntu wenze iwazi bafithu kusefuneka ayiklinele iwazi lenzileyo Kaizer Chiefs and then iplayer yesithathu Kaizer Chiefs as a sacrifice for a foreign place nayo seyiplayer edlalayo ibhola yakwazi ukudlala ibhola umjita ontswembe ebholeni but situation imeko ithi funeka kwenziwe isacrifice apha ndithetha nge-South American midfielder Edson Castillo bafithu una 31 umjita ngoku uyakwazi ukudlala as a central midfielder uyakwazi ukudlala as attacking midfielder aphinda akwazi ukudlala as a holding midfielder le out yafika ngo2023 apha kusekho ucoach Molefi Ntseki uEdson Castillo wafelwa same times ifenze Kaizer Chiefs before ascore igoals umjita nje kwa i-technical touch yakhe wambona iplayer le and then Castillo washaya igoals umjita Castillo washaya 5 goals kisizini yokuqala ayifika Kaizer Chiefs from central midfield jo but ke last season injuries umjita zamshaya ntswembu umjita washaywa ifibula injury oba out for 7 months Kaizer Chiefs ingamgcina but ke umjita funeka kwenziwe isacrifice ngoba Kaizer Chiefs ifuna iplayers eseAfrica players funeka zivulelwe iforeign place bafethu so izaba isacrifice naye Edson Castillo kuchiwo the fact that the contract yakhe yaphela umjita lo nto izenza izinto zibe easy for Kaizer Chiefs Kaizer Chiefs ingaza nenye midfielder younger than 31 in a lower salary than Castillo and izodlala more Kaizer Chiefs ingayinika 20 to 30 games next season midfielder ingadlala more than 30 games for the Kaizer Chiefs midfielder in African experience esedlala iCAF Champions League so izaba bonus and it's worth it bafethu Kaizer Chiefs might sacrifice uCastillo for enye midfielder zosuka from Africa so bafethu nanso situation Kaizer Chiefs so Kaizer Chiefs bafethu sacrifice 2 more players as foreign nationals bafethu Kaizer Chiefs sacrifice uEdmondson Dave and then ngoku sacrifice 2 more players ezine IDs as foreign Iniacho Miguel uyahlala uGlody Lilope uyahlala
Edmilson Dove uvayile, Edson Castillo uzovaya, Fiacre Ntwari uzovaya. Nalapho Kaizer Chiefs izaba nendawo ezi-3 for i-foreigner. Meanwhile, according to reports bafethu, Kaizer Chiefs twayijonge players ezi-6 eze-Africa plus ne-1 player ese-Europe. Apha evekini sizokwenza ivideo ngezo players bafethu zi-6 e-Africa ne-1 ese-Europe Kaizer Chiefs izijongileyo. So why Kaizer Chiefs kuseyijonge players ezi-7 kodwa indawo zi-3? Ireason yaloo nto ibusiness yefootball bafethu. Ibusiness yefootball uhamba ngoba kusejonga ii-talks zihamba kanjani, ii-negotiations zihamba kanjani. Xa ukhe negotiations, iminyaka ye-contract offered, iminyaka ye-contract player efunayo, isalary player efunayo, isalary i-team e-willing for uba semayimnike umjita. Zonke ezo. So that's why Kaizer Chiefs ijonge players zi-7 but kuseyazi uba sijonge indawo zi-3. Loo nto izawuhamba ngokwe-talks ne-negotiations. At the same time izohamba ngoba ise-Kaizer Chiefs ngobani abatholayo aba-South African. Zeziphi players Kaizer Chiefs ezitholayo ezine-ID ze-South Africa. Umzekelo jonge Kaizer Chiefs isayina uPaseka Mako. Paseka Mako i-left back. Therefore Kaizer Chiefs yachitha u-Edmilson Dove. So kuzakwenzeka into ezisimila but Kaizer Chiefs kuseyafuneka ibe-creative ngale way izokwenzeka ngoba kuseyindawo zi-3 ii-players ezijongiweyo zi-7. Ndizathuna ivideo bafethu ndingene in-depth ngezi players Kaizer Chiefs ezijongileyo. Meanwhile bafethu ngicela ngalibala usupport i-channel, nishaye ulike okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ungaphosa uziwezi grand, ushaye usubscribe apha ezantsi. Much bafethu.